Tenyih November tarik 16 hanyu nyih Bangalore me Hindu naoshe ja iman yopnok te temple shinang. Hatüo temple te yopne taiwante i Hindulan-a yashom khokyange sara kongnang. Hüke-e ongyange yopyange ngaishao me i jing yashom me mah te ngoh shinang. Hüme hatüo naoshe FIR ne mengyangki shipu hatüo china tamnang. Hüyangpoi hatüo me ngohpu public lan-e ipu hisap ma ngin 100 hei ünu 100, 100 phapu center nei tüo mapupa yiyam hüyangpoi hatüo naoshe jing yashompa 16000 phapu yashom ne ngohpu jingne she tenyih hüke-e Hindulan yopnok me yashom kuhpu ütah te ngaipu hatüo ngenang. 14 November nyih Bhopal she minpu police station mepu police lan-e wangpeng taphei me ja ngoipu naoshe ja phoyangki sheyangki, sheyange i hangne phopu she iwante, hatüo wangpeng taphei me ja ngoipu naoshe-a printing press she minpu hatüo wedding hei nu mapu, teman jing writing pad hei nu seal tewin lingnangpu nyoi kiu tipu printing press-a, tao nyoi me toiling ngohpu naoshe ja. Iye lo printing press sakyange i nok noksa me angyange, hatüo ngin 500 lai, 500 note shepu hatüo print ne mengyange iye, hatüo hat hei nu shemelam phe te lei ükhei kem ngohwante public lan-e police lan te ngao phaopu jingne she, police lan peiyange i nok te pom me yamwante hatüo machine tüoyangki sheyangki tüophei jam no fake currency, hatüo ngin üting yejepu ngin lo, hatüo nakli ngin shinang, tüo nakli ngin lak i, tüophei hatüo ngin print ne mengpu hatüo printing machine, hatüo police lan-e phoyangki ünu hatüo seize ne mengyangki shepu hatüo china tamnang. Tüo jingne teman nu shapa ken tinglak ngohnang, ngin te meiye leiyange ya ngohnang, tukalan-o ünu shemelam phe phei lei yingkhei wantu hangne she ma, hatüo kiu fake currency teman yam tüopoi teman-o police te teman te dictary phaklak tüo jingne she, hüke-e meiye leiyange yahlak jingne she, teman jeinao pa jeilan khongkümpu tangme hatüo i tamnang. Tenyih tarik 16 hatnyoi nyih Tamil Nadu me police lan-e kahta ükhong keng khong hatüo scammer lan phoyangki sheyangki, iman hanghe toi paopu ling ngohpu shi shepu ne mengma, leppu ja me kahta aoyin me mot te tang, English me property shinang, hatüo kahtok yengpha nei mot ngohwangpu kahtalan jing documents, fake documents ngaiyange, alipu te lipu ne lingyange, yeje kema, li te phei te, i li shao me, hüke-e i te meipu ja, i te gift ne pha tüopu ja, üpa ha nang yu te she loyange, hüke tao khunge yao ngohyangki sheyangki, hüyangpoi iman hangke phopu shi she kema payong ja, yelipu te, hatüo payong-a li tepu she death certificate, lipu certificate lingyange, iman-e hatüo mih te yao ngohwante, hatüo payong-e ku yaoyangki sheyangki, sheyange police te FIR ne mengyange, hatüolan phone peiwante, iman khonglan shepu, hatüo printing machine, hatüo computer me nyalak, hatüo printer hei nu computer in khongküm me tao hei tao, hüke-e agreement yahnangpu lai, tao inu kah ma angyange, iman-e kahta yonge phoyangki sheyangki scammer lan, kuhpalan, tüo jingne she teman ünyei ne toinan shakpu, kahtok yengpan shakpu ken tinglak ngohnang. Ünu hipak hipak me Dimapur me ki moppu ma ngenang, leppu ja me, hüke-e kuhpalan-e kahtok ja, crore 2 tam jing kahtok hüyangpoi, kahta ja mepu crore 1 ya, japapu crore 1 ya, japapu crore 1 ya, tao ngin yi ao kema, hatüo kahtok teke, hatüo jing kahtok teke-o she, hüke-e, japapu ya, japapu ya, kahta 10 me ya ma crore 10 ne mengpu hüyangpoi, i jing kahtokpa crore 2 jing tam me hüyangpoi, crore i hüke-e i kahta te ki maripu ma hipak hipak te jainang. Tüokhema taowa hangke jai she shima lepu ja me ükhong ao shinei, hatüo kahta ngenya ngohnangpu ja she jemta, tüo kahta mawante tüo kahtok ja te kahta malik ao shinei, i phapu lai ja hatüo i phapu lai yange jemta wange ki moppu jaiyangki. Tüo jingne kahtok yengphan sakpu shemlam phei yong mei üte sheme leyange tüo lepu ja me nange saklak nyoi jing, nyoi me ngohpu kangpura heilan keu te mei tongyange saklak jingne she teman Konyak kahtalan shingpalan-e ma shinge ngohnang pei hüyangpoi yeshingpulan jingne she hatüo khoinyai i tamnang. Tenyih hanyu nyih November 16 nyih hatüo Congress jing leader Jan Suraj she minpu kahta claim ne mengpu-a BJP lan-e World Bank me 14,000 crore she yange Bihar te ngin shokpu jingne she iman-e pass yangki she iye claim ne mengpu ngenang. Taowa election vote halak she nyih lüm shao te BJP lan-e Mahila Rozgar Yojana sheyange tüo scheme ja lingyange nyuyonglan crore ja lakh ta phei nga nyuyong te BJP lan-e shangtoi ja te ngin haja pen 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 phayangki sheyangki. Vote haneipu nyih lüm shao te. Tüo jingne she BJP pass pu ja she hüke-e hatüo opposition leader kahta ja-e hüke i tampu ngenang. Tenyih November 16 hatnyoi nyih Bangalore me mu hatüo queue yaopu, queue duplicate queue lingyange yao ngohyangki sheyangki. Tüo jingne she authority lan, police lan peiyange hatüo red iman red mari wante iman lingjing hatüo nyoi yame taiyange pom wante tüopu-a duplicate toinan tüoyangki sheyangki, sheyange hatüo duplicate queue lingpu machine hei no tüo keyange kemme dukan dukan te pha ngohpu hatüo gari üno iman me ngohpu machine hei no shemlam peng shenge ngan hatia khongküm thak sheyange crore ja lakh ta phei me wok tam hatüopa Bangalore ngohpu police lan-e hatüo duplicate queue ling ngohpu hatüopa factory seize ne mengyangki shepu hatüo china tamnang. Tenyih November 16 hatnyoi nyih NATO lan jing, NATO jing full form-a North Atlantic Treaty Organization shenang. Hatüopalan jing paper leak ne mengyangki sheyangki. Tüome hangke-u shima hatüo NATO lan yonge mongshangnang shenang. Hangne shikema hatüo Russia country-a Putin ne woiyang phei, President-a Putin ngohnang, hatüo Putin ne woiyange Russia kahtalan-e missile jamloi wongnangpu Bad Rail she minpu missile lingyangki sheyangki. Hatüopa missile-a keppe tailak, hüyangpoi i menglak i phüplak nok kihpu shemlam phe kihpu target tüo miss ne mengkema üno wangte jam üno jam onglak, üno yeyeyange jam üno phüplak shenang. Üno tüo missile te hatüo radar system yeje kema anti missile hatüo India me ngohpu S-400 kihpu hüke-o ite intercept ne meng yoklak shenang. Hatüo Russia lingpu Bad Rail missile peipu te India jing tüo anti missile shenang, missile peipu te keppe jam yelakpa hatüo-o intercept ne menge yoklak, hatüo-o keppe khakshu sha yoklak, tüote hoklak yenang she kahtoknyu me one of the most advanced missile Russia lingpu jingne she NATO lan yonge tiange ne ngu nga mopnang she ipu hatüo china tamnang. November 16, tenyih hatnyoi nyih, Noida she minpu nyoijing ja me yoi mei te netan ja yoi mei ing tükphen-e mette toiyangki sheyangki. Tüote police lan-e phoyangki. Police lan-e phoyange ite tongwante hüke hangne toipu shewante hatüo netanpa pu i sheko ngohyangki, ünepa jam no i mei, hatüopa jing-o i netanpa ngohyangki hüyangpoi imni hüke-e affair ne meng ngohyangki sheyangki, imi teiken tei leng ngohyangki sheyangki. Hüke ngohwante hatüo i toipupa imeiye, i sheko to lakh nyi te ngoi she, ngin she phayange ngohyangki sheyangki, sheyange i toipu naoya, hatüo payong te, hatüo nang sheko phei, nang sheko te divorce mengkei, nang sheko laiyangkei. Shiwante tüo payong-e, iya, sheko-a me laiye shiwante. Tüo i toipu nyuyonge, nang, hükei je laiye ni kema, tüo she phayang phei ngin lakh nyi-o ya, yekei, ünepa jam nang ha yeman-o iye, hatüo, hüke yao hahlak kei she iwante. Hatüo payongpa, hükepu jingne she, hatüo iphei affair ne meng ngohpu nyuyong-a, ünglange toiyangki she ipu, hatüo china tamnang. Tiapu ngao halan.